Arkadaşlar bugün ormanda yaptığı ikinci bölümü çekeceğiz. İlk bölümde Hüseyin yanındaydı. Başarılı bir sonuç aldık. İkinci bölümde Arda ve Ahmet'i yanıma aldım. Ahmet çok delikanlı bir çocuk ve hiç sesi çıkmıyor. Arda ise Hüseyin de çok delikanlı. Sarışın, çok yakışıklı bir erkek. Arda ise çok sinirli. Kafayı yiyebiliyor. Arkadaşlar gördünüz. Bazen öyle oluyor. Arda'cığım lütfen kapı bırakın. Kapı! Gel lan buraya. Kavga etmeyin. Etmeyin. Ne bakayım? Ne bak? Balıkları tuttum arkadaşlar. Arda gel akşam beraber kurarız. Dur, az kaldı. Ye. Geçirdim. Ye. Ya. Hadi gelin yapıyoruz. Yapıyoruz arkadaşlar. Kızlar. Hadi. Yatıyoruz arkadaşlar, evet gelin. Arda sen havuza girecek misin? Ben de senin havuza girelim diye. Siz yatın isterseniz. Arda. Tamam gel de havuza girelim. Yatın. Ahmet siz yatın biz geliriz. Kurtulalım. Evet arkadaşlar bugün de kurt adamı öldürdük. Çok güzel bir bölüm oldu gerçekten. Ama bunu da başarılı yaptık. Kurt adam peşindeyken sigaram ağzıma girdi. Ben bilmiyorum nasıl olacak. 3. bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.